Evet arkadaşlar, üst köstek mırmır. Çok güzel bir boy mırmır. Evet, tavalığımız çıkıyor. Arkadaşlar bu sefer de bir tane çupra geldi. Her balıktan bir tane alıyoruz bakalım. Daha hava kararmadı. Bunların büyüklerini istiyoruz. Çok güzel bir boy. Bir tane de biraz daha ufağı. Küçüğü sal büyüğü gelsin derler ya. İşte bu alınır. Çok değişik bir balık. İlk defa tuttum bunu. Böyle mığır gibi dişleri var. Aha öbürüne de vuruyor. Oo bayağı iyi vurdu. Of, şu güzelliklere bak ya. Çok güzel. Bahar gelmiş. Çok güzel zamanda geldik. Evet dostlarım, bildiğiniz Aygaz'ın bilmediğiniz dünyasını size göstermek için 9 kamplık bir projeyle yola çıktık. Bu projenin ilk kampı olan Cunda'dayız. Ben kampı kuracağım, oltalarımı atacağım. Ondan sonra kendime bir kahve yapıp dinleneceğim. Daha sonra yemekler ve çok güzel balıklar göstermeyi umuyorum. İleri almadan izleyin.
İsterseniz Aygaz Outdoor'un bu portatif masasını böyle açıp 4 tabureyle kullanabilirsiniz. Ama ben de yine Aygaz'ın kamp sandalyesi var, onu açıp kullanacağım. Tabii ki biz uzun balıkta kalıyoruz. Biraz konfor lazım. Bunlar çok konforlu. Şimdi bundan açacağım ama arkadaşlarım gelirse yemek yerken yine tabureleri kullanırım. Kendime gelmek için bir kahve yapacağım. Şimdi bunun bir güvenlik önlemi var. Böyle takarsanız olmaz. İlla bunu ters çevireceksiniz. Sonra bunu buraya takacaksınız. Sonra ocağınız hazır. Bugün Aeroteknium Competition'ları kullanacağım. Hani zaten kullanmayı en sevdiğim kamışım bu. Hava yatık olmadığında, sert olduğunda, dalga, rüzgar çok olduğunda tübüler olan kamışları tercih ediyorum ama şu an tam bunun havası. Hem hava yatık, hem vuruş görmek istiyorum, hem yeterince uzağa atmak istiyorum. Hepsini yapabilen bir kamış Aeroteknium. Tam onun yeri. Bakalım bu konuda balıklar ne düşünüyor göreceğiz. Hani bir tane kamışım olsun, iyi bir kamış olsun. Hem küçük balıklar hassas işlerde iş yapsın. Turnuvalarda kullanabileyim. Ama büyük ve iri balık tutmak istediğimde de kullanabileyim. Sert havada da kullanayım diye düşündüğünüzde tavsiye edeceğim tek kamış arkadaşlar. Kesinlikle parasının hakkını veren, her şeyi gayet iyi yapan bir kamış. Mesafede atabilirsiniz, ağır kurşunla abanabilirsiniz, her şeyi yapar. Ha tabii ağır kurşun derken şunu diyorum. Mesela 150 gramla biz çok güzel atışlar yaptık. 150 gram kurşunun acayip hakkını veriyor. Hiçbir problem yok. Ama boğazda avlanıyorsanız, ben 250 gram falan atacağım diyorsanız yazık buna. O zaman Ultegra tübüler modellere geçebilirsiniz. Shimano'nun yine tübüler olanları var. Onlara bakabilirsiniz. Surf casting yapacaksınız. Plajda, kıyıda avlanacaksınız. Her türlü işinizi görür. 150 gramın üstüne çok çıkmayı tavsiye etmem. Ya atar, 200 de atar, 250 de atar ama baş üstü atmanız lazım. Ama 150 ile yarı OTG'ler attık bu kamışla. Hiçbir problem yok ve çok da güzel mesafe gidiyor. Aeroteknium kamışları her zamanki gibi Aeroteknium makinayla kombinliyorum. MGS Aeroteknium. Hani zaten birbiri için yapılmış gibiler. Gördüğünüz gibi şahane bir makina. Ben buna modifiye için Yasaki kafa taktım. Ama orijinal kafası da gayet iyi ve kullanıyorum. Yasaki kafa biraz daha hafifletiyor. Biraz daha konik. İnce ip sarayım, mesafe atayım derseniz yapılabilir. Ama onun dışında kendi orijinal kafası bir de 2 tane geliyor. Ben ona farklı ipler, bir tanesine kalın ip, bir tanesine mono bağladım. Bunu 3. kafa olarak kullanıyorum. Zaten kamış da çok hafif. Renkler de çok uyumlu. İkisini birleştirince böyle biraz ağır bir spin makine gibi oluyor. Set gibi oluyor. Çok güzel. Evet, bu da bahsettiğim orijinal kafa. Şu an bir tanesinde modifiyeli kafa atacağım. Bir tanesinde de orijinal kafa atacağım. Yine çok şık bir kafa. İsterseniz bunun içinde
sığlaştırıcı bilezikleri var, plastik. Onları takıp istediğiniz sığlığa ayarlayabiliyorsunuz kalınlığına göre ipinizin, mononuzun. Böylece ne sararsanız sarın, ne kadar sararsanız sarın, sıfıra sıfır sarabiliyorsunuz. Bu da atış mesafenizi etkiliyor. Takım işine gelince yine Shimano'nun böyle bir surf casting takım çantası var. Ben önceden içinde böyle hazırlıyorum. Çoğunu bitirdim. Tekrar saracağım. Mesela şöyle sisi aparatlı hazır takımım var. Buradan çıkarıp kullanabiliyorum. Ya da mesela normal bir takım yine burada hazır bekliyor. Ben bunları dolduruyorum. Hatta yanımda takımlar getirdim. Saracağım, dolduracağım. Böylece Mera'da uğraşmıyorsunuz takım yapmakla. Turnuvalarda da hazır takım böyle çok seri tüketebiliyorsunuz. Buradan alıp atacağım. Gayet sağlam bir bezden yapılmış. Gördüğünüz gibi. Tam istediğim yere düştü. İkisine de vuruş var. Oo! Kıracağız balığı ya. Bir de çekiyormuşuz, çupra falanmış. Bak hala didikliyor. Zaten o kadar çok vurdular ki hani yemden hayır da gelmez. Çok sert vurdu. Hani bayağı takoz çupra gibi vurdu. Muhtemelen balık var, ufak bir şey var. Bak geliyor, görüyor musun? Üst kösteye bir de vurunca çok sert görünüyor. Ne o ya? Bu başka bir şey. Gopez. Oo, esas güzel balık bunda. Evet evet, buna da vuruyordu zaten. Geliyor bir şey bakalım. Bu daha yassı bir balık. Mırmır. Ve çok iri mırmır yani. Güzel bir mırmır. Bu saatte bile abi bu balıklar çok iyi yani. Evet arkadaşlar, üst köstek mırmır. Çok güzel bir boy mırmır. Çin kurduna geldi bu. Ben Melanur için üst köstek yapmıştım. Bu arkadaş geldi. Bunu alıyoruz. Evet, şimdi tavuk sote yapacağım. Önce bütün malzemeleri bir hazırlayayım. Sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Böyle seviyorum. Malzemeler hazır olsun. Telaşlanmayayım. Biberlerin bu çekirdekleri biraz acılık verir. Alırsanız iyi olur. Soğanı ve biberi birlikte atacağım. Onları aynı yere koyabiliriz. Sarımsak da tamam. Geriye bir tek domates ve tavuk kaldı. Bu arada balık vurdu da çok da iyi vurdu yani. Bekliyorum. Bayağı sert vurdu. Aslında yakalanmış olması lazım ama belli de olmaz. Eğer bir daha vurmazsa yemeğe kadar, en azından ocağa koyana kadar ellemem. Böyle çok ısrarcı bir vuruş olursa bakarım. Şöyle çok büyük olmayan parçalar keseceğim ki daha kolay pişsin. Zaten böyle sote gibi bir şey yapıyorsanız en çok dikkat edeceğiniz şey içine koyduğunuz tüm malzemenin yaklaşık aynı boyutlarda olması. Hani şimdi ben domatesi, biberi ne boyutta doğradıysam aşağı yukarı bunları da o boyutta doğrayacağım. Hani daha iri olsun isteseydim onları da daha iri doğrayabilirdim. Şimdi böyle çok iri olmayan kuşbaşı boyutunda doğruyorum tavukları da.
Şimdi pişirme setini kurayım. Buraları biraz toparlayayım. Bunlar tavuklu. Buna başka bir şey kullanamam. Onu bir yıkamam lazım önce. Şimdi tam bu işler için ideal bir ürün. Göreceksiniz. Çok amaçlı ocak. Bu da geçen gün tırdan kazandığım sürpriz hediye. Koruyucumuzu da koyalım. Ve rüzgarın biraz yönü değişiyor. Ama şu şekil yapabiliriz. Harika olmadı mı? Çok iyi. Şimdi zeytinyağımı koyuyorum. Şimdi direkt tavuğu koyuyoruz. Ya da şöyle yapalım. Gidelim balığı tutalım. İnteraktif olsun. Hemen ayarlayalım. Şöyle. Sağdaki oltaya çok iyi vuruş geldi. Swinger'ı falan da attı. Bakalım var mı üstünde? Evet var. Olmaması imkansız zaten ya. Çok iyi vurdu. Otlara takılıyor. Alt köstek de geliyor. Yassı bir balık. Bakalım ne geliyor. Karagöz. Bayağı güzel boy bir karagöz. Evet, tavalığımız çıkıyor. Bakın çok acayip. Bayağı altınbaş çupra olur ya, onun gibi burası altın rengi. Aynı yerden 2 balık aldık. Aynı yere çalışmaya devam. Çok güzel yer. Orada bir aynalık var. Her seferinde oraya atıyorum. Oradan da balık geliyor zaten. Şimdi yemeğe dönüyoruz. Artık diğer malzemeleri koyabiliriz. Soğan, biber, sarımsak. Balık da vuruyor ama bayağı vuruyor. Bunlar bize yemek yaptırmayacak. Köri atıyorum arkadaşlar. Bol bol köri. Hiçbir zararı olmaz. Çok da güzel yapar. Evet üstünde. Evet hemen gidiyoruz. Yine balık var. Bizi salmıyordu balıklar. Bakalım bu seferki ne? Bakalım. Var gibi. Bakalım. Çupra bu ya. Arkadaşlar bu sefer de bir tane çupra geldi. Her balıktan bir tane alıyoruz. Bakalım daha hava kararmadı. Bunların büyüklerini istiyoruz. Aynı bibiyle 3. kez atıyorum arkadaşlar. Zaten yem değiştirmeye vaktim yok.
Tekrar yemeğe dönüyoruz arkadaşlar. Biz bunu böyle döküm tencerelerde de yaparız. Bir eti pişiririz. Biraz dibine tutar. O dibine tutan hafif yanık şeyin tadı çok güzeldir. Onu yemeğe katmak isteriz. Onun içinde böyle işte iyice o dibine hafifçe tutan ama tabii yanmayacak kadar tutan sos, güzel şeylerin üzerine ya biraz su atarız onu dipten söksün diye, ya da böyle mesela domates koyarsınız. Domatesin suyuyla o dipten sökülür ve lezzeti yemeğe geçer. Şimdi biraz kısacağım. Hatta biraz da su koyabilirim. Daha iyi çöksün. Şimdi o domatesin suyu ve koyduğum suyla birlikte saçın dibinde o böyle çok güzel tat veren şeyleri sökecek ve yemeğin içine sos gibi katacak. Daha kısık ateşte bir yarım saat pişireceğim. O arada da ben balık tutayım. Çok güzel balık var. Evet, artık köri soslu tavuk sotemiz pişti arkadaşlar. Şimdi Soner abiyle bunu yiyeceğiz. İyice görüyorsunuz, sosu da yoğunlaştı. Tam böyle ekmek batırmalık. Şimdi ben bunu kapatayım, masayı hazırlayayım, yiyelim. Sonra full balıkla uğraşacağız. Zaten elim mahkum. Eline sağlık, çok güzel olmuş diyeceğim. Öyle mi diyeyim? Tamam. Öyle diyeceğim. Kötü de olsa dedim yani. Evet. Abi getir tabağını. Hepsini biz yiyeceğiz. Hadi afiyet olsun. Hadi bakalım bir başlayalım tadına bakalım bakalım nasıl nasıl olacak. olmuş. Güzel bence ya. Hani bunun daha muhteşem olması için böyle köy tavuğu falan olması lazım. Abi harika olmuş. Ellerine sağlık. Afiyet olsun. O ne ya? Kuş mu? Suyu yükselmiş. Kenardaydı o. Almış onu Ha. götürüyor. Karnımızı güzel saatte doyuruyoruz. Güzel Sonra önce çay, altı. kahve, balık. Lodos da başladı. Evet, üflemeye başladı. Balık şey gider en azından. Şu sinekler gider en azından abi. Böyle ateş konusunda çok hassas olan arkadaşlar var. 30 yıllık kampçıyım arkadaşlar. Nerede ateş yakılır yakılmaz bilirim. Şu an bu ateşi yaktığımız yerde de eskiden yanmış bir ateş vardı ve taşla çevrilmiş. Orada yakıyoruz. Hani zaten simsiyah bir zemin ve yandığı için yakıyoruz. Sonra bana yine gittiniz orada bitkilerin arasında kumda ateş yaktınız diye kızmayın. Ateş yakılmış bir yerde yakıyoruz. Aa bak orada yine bir şey var. İnsanı hipnotize eden iki şey var. Biri ateş, biri su. Akan suya ya da denize bakmak, bir de ateşe bakmak. Abi ateş çağ başlangıcı gibi bir Tabii şey tabii. ya. DNA'mıza işlenmiş yani o böyle. Tabii fazla sıcak ama. Biraz uzak durmak gerekiyor. Ama sinek kalmadı burada. Şu denizin sakinliğine bak ya. Lodos da yok aslında değil mi? Arka tarafta Var mı? Ama az önce hissediyordum. Şu an hissetmiyorum yani. Üfleme yönü değişmiştir belki. Dağın tam arkasına geçtiyse Olabilir. şu kanaldan geldiğinde şey yapıyor, hissettiriyor biraz. Yani. Az önce yemek yaparken sırtımda soğuğunu hissediyordum. Şu an kalmadı. Bak duman bile mesela denize doğru gitmiyor. Yok dönmez. Benim baktığım 2 gün Poyraz'a dönmüyor. Tam sübye zamanı ama o kadar keyfim yerinde ki hiç öyle uğraşamıyorum yani.
Hayvan bir geldi böyle dudağının kenarından tutmuş. Garipler, değişikler yani bilmiyorum. Ya avlanma taktiği her yere göre değişiklik gösteriyor da. Ya onlar biraz farklı kafada. Mesela onlar çok az balığı alıkoyuyor. Genelde yakala bırak yapıyorlar falan. Çok fazla vuruş gelmişti. Şu yemleri bir tazeleyeyim. Artık hava iyice karardı. Muhtemelen bir şey yok ama yemek yaparken yemleri de doğru dürüst yenilememiştim. Adam gibi yemleyeyim, atayım. Tam artık bu saatten sonra balık olacaksa olur. Evet. Yemler çok iyi durumda değil. Komple değiştireyim, adam gibi atayım. Saat 4. Uyumuştum. Bu olta biraz boşlamış. Onun için önce buna bakacağım. Var galiba bir şey ama. Var bunda bir şey, bakalım ne geliyor. Evet arkadaşlar. Bir tane babaçko sargos. Çuçun olan hırsızda. Çok güzel bir boy. Bir tane de biraz daha ufağı. O da burada üst köstekte. Bunda da Çin kurdu vardı. 2 tane güzel boy sargos. Saat sabahın 5'i. Hava çok güzel. Bu saatte normalde böyle üzerimde bir mont olmadan duramazdım. Çok güzel de bir ay var. Şimdi sabah suyuna hazırım. Ufak ufak kendime kahve falan yapacağım. Sabah suyundan çok ümitliyim çünkü gündüz çok iyi çalıştı bu mera. Önümüzde ağ yok. Sol burunun ucunda bir ağ var. Sağ tarafta ağ olmadığı için muhtemelen balık girebiliyor ve yakalayabiliyoruz. Daha bir yarım gün buradayım. Yarın sabah öğlene doğru gideceğim. O arada ne tutacağım göreceğiz. Bayağı vurdu buna ya. Çekeceğiz artık mecburen çünkü orası otluk. Yakalandıysa da, yakalanmadıysa da. Var bir şey ama çok büyük bir şey değil. Kafa atıyor. Gopez olabilir. Melanur olabilir. Böyle bir üst köstek balığı hissi veriyor bana. Su üstü yaptı. Yo, üst köstekte değilmiş. Gayet alt köstek. Hırsız balığı ve kötü bir balık da değil yani. Evet, çupra. Güzel boy bir lidaki palazı. Hemen çalışıyoruz. Arkadaşlar bu çok içime sinmedi. Ufak ben bunu salıyorum. Çok güzel bir kamp oldu. Böyle tam bahar kampı. Ne soğuk ne sıcak. Ateş yakmadan bile dururduk aslında da. Dalgalar, fırtınalar çok fazla odun atmış sahile. Biraz da dedik onlar temizlensin. Kötü görünüyordu. Onun için yaktık aslında. Hem de ortam oldu, keyif oldu. Kamp ateşi olunca böyle daha bir güzel oluyor tabii. Artık kafa lambasına da gerek olmaz büyük ihtimalle. Şöyle bir de poz verelim. Nasıl görünüyoruz?
üstünde büyük ihtimalle. Güzel bir balık. Ota sokmadan almam lazım. Aldım. Hadi bakalım. Çupra bence bu ama. Evet, çupra. Az önce saldığımdan büyük arkadaşlar. Küçüğü sal, büyüğü gelsin derler ya. İşte bu alınır. Bu artık üstünde bence. Oo. Eğer otta değilse bu güzel bir balık. Muhtemelen tuttuğum en iri balık olacak. Nasip olur da kıyıya alabilirsek. Hadi güzelim. Bu ne ya? 2 tane balık. Aa, çok acayip. Bir tane melanur arkadaşlar. Çok iri bir melanur. Bir tane de üstte bir balık var. O balığın ne olduğunu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. İlk defa görüyorum. Bakın bu balık. Değişik bir balık. Çok değişik bir balık. İlk defa tuttum bunu. Böyle mığırı gibi dişleri var. Diğeri çok güzel boy bir melanur. Alt kösteye gelmiş. Çok güzel. Ah, diğerine de vurdu. Diğer oltada da balık var arkadaşlar. Şunu bir indireyim aşağı ben. Oo, diğerinde de güzel bir balık var. Nasibimiz açıldı. Haydi bakalım. Bu da melanur olabilir sanki ya. Böyle melanur tık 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 vurur çünkü. Güzel bir balık geliyor. Küçük bir şey değil bu da. Bence melanur ama göreceğiz şimdi. Yok. Lidakiymiş. Yok. Lidaki'den biraz büyük. Normalde salarım bunu ama bu kadar balık almışken kanamış arkadaşlar. Onun için salamayacağım. Melanur gibi vuruyor. Oh! Bakalım ne geliyor. Yo, sargoz. İri bir sargoz. Güzel. Güzel bir sargoz. Yani balıklar büyümeye başladı. Yani işte. İlk sargozlar bu kadar var mıydı? Aha, öbürüne de vuruyor. O da vuruyor. Oo, bayağı iyi vurdu. Evet. Bunlar bir arka arkaya giriyor. Şu an 2 tane dalgıç giriyor suya. Onlar girmeden aldık zaten. Şunu da çekeyim. Bunda da güzel balık var bence. Yok ama ben bunu çekeceğim. Dalgıç o tarafa gidiyor çünkü. Çok güzel vurdu buna da. Nasıl yakalanmadı ya? Evet dostlar, saat 10.30. Hafif hafif toplanmaya başladım. Arabayı biraz toparladım. Şimdi sıra oltalara geldi. Oltaları toplayacağım. Yani toplarken de üstünde balık varsa hep birlikte göreceğiz. Buna böyle çok ufak vuruşlar gelmişti ama hani böyle balık var gibi değildi. Ama ağır kalktı. Eğer ot değilse bunda balık var. Bakalım ne? Bu vurmuştu, epeydir üstündeydi. Bir tane çupra. Veda çuprası. Yutmuş. Yani salabileceğim bir boy ama farkı görün bir de bu arada arkadaşlar. Hani böyle kum çupraları tutuyoruz ya, bembeyaz. Bakın bunun rengi ne kadar koyu. İşte al yanak. Koyu renk bir daha böyle kayalık yer çuprası.
Bir tane son dakika golü. Güzel balık. Size şeyi de göstereyim direkt. Günün hasılatı. Gördüğünüz gibi. Güzel bir av oldu. Allah bereket versin. Şimdi toplanayım, sonra size veda edeceğim. İlk kampı bitirdik. Cunda kampımız çok güzel geçti. Çok güzel balıklar tuttum. Çok güzel yemekler pişirdim. Ben kendi adıma çok keyif aldım. Harika bir kamptı. Bundan sonraki videoları da takipte kalın. Benzer içerikler 9 bölüm sürecek ve tüm yaza yayacağız bunu. Kamp noktalarını size göstereceğim. Bunlarla ilgili detaylı bilgi de vereceğim. Tüm yaz eğer uygun olduğunuzda bu kamp noktalarına siz de gelirsiniz. Kamp noktalarında belki benim yaptığım yemekleri yapmayı denersiniz. Belki benim tuttuğum balıkları siz de tutmayı denersiniz. Ailenizle veya tek başına çok güzel zamanlar geçirirsiniz. Elimden geldiğince offroad, kamp, yemek, balıkçılık üzerine bilgiler de vereceğim. Eğer hoşunuza giderse beğenip yorum yapmayı ve bildirimlerinizi açıp bu seriyi kaçırmamayı unutmayın. Devam ediyorum ben yoluma. Daha 8 kamp noktası var. Görüşmek üzere.